Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Khotkhoti pulis atumpen ke ongdung aheli lapen amu kenep dunlo. Aruni phaiser kep arni kang sam apor malom khotkhoti pulis atum joy pen berta longsi SDPO bukajan japonsi BNCRPF UCSA Rawi Gil AC lapen khotkhoti PSSI Roman Bordoloi OC khotkhoti PS SIP lapen staff doan DYSP Probi Martin Deuri atumpen Kaliram bus nonakimi railway overbridge kasilam bom 4 lane atowar along keton kelang asai dengsi ihum bolero bearing registration number NL07CB 8179 along kiri kuruk dunpen ke ongdung aheli nepon longlo lapen 9mm Beretta pistol lapen 3 magazine lapen 43 heli amu nepon long pen doan sitami 6.8 Bang so sayalong bang phoatum aphan inep ingnang ponlong lo kaching nang chek atum amen thonga wangsa artaning kan thongke brasirke Mon district Nagaland aloto GC artaning kan plike Dipupar Dimapur Nagaland hekiho Jimoni artaning kan plike bra pho Dimapur Nagaland khukiwi aye artaning kan thongke brahini Dimapur Nagaland Satar Ali Lahori Ghat Morigaon Asama sorpusi pangthek ponlo lapen bang phoatum aphan lam hoi pabon ponsi hemkang sam thapon lo pusi raikom sai khiatum pen nang pachini dun Bukajan pensar kurubi, Karbi Anglong News. Dipualong puthot plastik asang kelong ponthu. Ration card mate kidu kelak arat atuma phan sarkar pen ake joy pen keron pon bom asang along. Project mate hon themimi plastik asang kelong ponthu. Kedam tang apora hut pusit amila puson tin me plastik asang kelong keklang aputhak aphong birta chatai along paklang pon bomlu bonta bangso aputhak food and civil supply department kelang chari bili mohon khaklari lapen bangso department along kedo sai phuke hoi atum kelang ke pangkrei ajok ke khang unji kalisi aphiong nangbat ong asonsi thekpon longlu Lason sipini aru achikloni phai kep arni diphu lamding ro kilometer hini rong minjer arong along kedo mondol taro ahem along puthot hon themimi plastik asang kelong ponthu bangso puthak sirvo mutovar krong thom along kedo sinot phangcho FP shop owner aphan kopia potsi abatai bataila puson plastik asang alam keklang verlo karju ahut nangache thandun alam thile angton pen arjuponik sina hey lason hello kelong ke ration card Kijoy keron po ration card along si laso sangke nangidun non mundi sarkar pen rat phan ke pachu kijoy sang kyanun lo non de delu aprang menta lason si klang bom lo plastik ke sang lo ne kopia sang lo ne kita chupon man mede tanon ke dinang bong ke lang pamilo antun po pusang cham lo inglang pong asila kang lang an bang ke ilong dim bisi adha ghonta bag bia pian bangke bara an sonsi chinir bom nasi aku lasong bong abangke ratita kuteita chinihur sime laso sang bangke yo ke pran phan mo phi pene kahinu dak duima jo si chupen thang thei puta lam bilu ta sarkar phan isi arju nai kopia sang ma laso rat phan keron kidu kila ka phan ke pachu kopia sang ma la tunte akule robor son jeplang de tike lasi rat sapu jerok tok kenang so asila sang tong ke ong mama tela plastik sang man tong ke ong lo ini ke la plastik sang mai kom dari lo kala ekuntelong linpo an ke la plastik sang dulu plastik si punang kok cini de lo song apreke lang pameme pada cini ne cini ni lang pameme de cini lang pensi cini ji asang along ke lang bangke cini ni Cini pa mimi, ta lang long nim lu pute, ilina sang nang nimoy dak inglang po, lakang lang an bangke son cinir pom po, bara anason. Nali aprang galap son long bom, made non de lang ko Non de la, aprang menta long thai po chulang le de le hela ne. Aprang da ini news channel ay long eklang. Oh la so klang pike, tek long lu. Nali kunada. Ta bisa si delu. Kunada dukan pensi. Nili dak la sirwo mu tinali lo. Dak pensi cuan dulu. Episode lo. Mentu lo bang so sang gimana? La so sang ke non ceklu yon aprang ben. Chua ceklu sang. Mana non si nang tum ke chuji po ma. Non bang ke thorai ek lo. Oh la son si klang delu. Si tante labang so sang ke nang li pucur kali akaprek tum ta pon bang do oji.
alang tumta la ke pona tumanta la nili ke sang kinim ke jo son jong si klem lu pulut te tumta theklong po inglangi ta sang la lang nim ne pute inglang li lang nim ni ante klang dak po asilahan lo jo nili tum to ta ba sang ke la robor son paklo lu pute chon borbor dai jo sang binong la son kal dai jo non mage chon borbor da la te le rabor ni rabor hor musi chon borbor mate ini arlong pe ne chon che sini lipulo la ke plastic ka sang lo ta pa youtube long thelong lo china si ke thelong china ke bonai lo non bang ke nalim mek hinni iri long nang le rok lo hem nang le rok lo china long youtube lo son se thelong lo plastic ka ke e ka er bang dang lo filter kuri lo an ke last bang ke honjeng son si ekdom pa yeng toy lo pula last bang ke put misin men than pet ke sang mu son si kloroi roi la non bang ke da hem nang le rok lo chinir pik so hor si rat dum ta so bang ki chuchi da si meima ma ta le government fan so alam hoi pen ar kar yu si meji o pi hor mu ma mo pi munit fan afran hinui ma meji ma pen chudet pen lunte ake sa dum ke en ma hojom phit phela asau epok kang sin nang na epok kang phin nang na som do ni lan chon District Committee pen Klordong LP School along free medical health camp ke padodam. Arwachi klo ni phai kep ar ni langpher ahawar ang bong pen kapa phidun hop ahawar Klordong LP School along free medical health camp ke padupon. Labang swajai meg jasemet Journalist Association for Assam matithi hek pen Jaffa Karbi Anglong District Committee pen Chepaterpi ponsi District Health Society Karbi Anglong atum cherabdun si peduponlu. Jai meg ateng pensi ada por phai kep apor pen hawar arat atum aphan ake joy pen se kelang pangcheng ponlu labang so hel kem ke padupon along klordong ahawar rong ingkoi rai hini arat atum kado kawe bang pharo hini ra phokep abang phu bang phi su se arat atum aphan meg kache charchi no kang thong eso kesu osomar kachupathi tivia kesu cancer akesu phupok kesu pen chenglo penang ana kesu ake joy pen lang ponlu anparta kiduk det ahawar arat atum kebang jilang arni ake joy pen se kache lang long jia phanta Ayushman Bharat akar setami ake joy pensi semar pi ponlu labang swajai meg along Dr. B.S. Togbi Dr. Rubjilian Kropi Medical Officer Dr. Rengmir So Ronghangpi Dentist Dr. S.K. Das Dr. Nirpen Ingti Eye Specialist Dr. L. Lauzen MD Dr. Himadri Borgohai Dr. Swagata Bhuiya Dr. Talim Ingti Katharpi Dr. Hamau Difosa Dr. Syamjoti Das MD Penchenglo Bangthong Kep Sose Staff Nurse Pharmacist Asa Atum Anta Chetong Dunsi Amethang Methang Asai Atengpen Rata tum aphan kisu langponlu Jaffa Karbi Anglong District Mepu Sampri Be Ahin Pen Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare Joint Director Dr. Borsing Rongpi District Program Management Unit Officer Omorjit Tiso atum aphan tong sekot pen labang so asai kapachun ponji aphan Doctors Allotment nangki piapot akero sitami pipajer ponlu Anparta Doctors Nurse Medical Officer Pharmacist asa kedo anatum aphan setami methang asai kacheklem pon pen ing samjen pen sai ang deng kapachun pon thekapot ning kang sam akedo sitami pipajer ponlu Hen ke Dr. B.S. Togbi ni ini ke ni gani specialist som sini tak nom ni kibang lo na pen ni gelang bom no ke la so mar cepat bom soaren atau masih lang bom Lastong bang ni kopolong dak sap kludung sap sentarang dang ang kangalong asa bah ini do lastong bang pen bang krisir kep pregnant women do tak hotel non pregnant bom do supati bom krisir kep do lastong bang pen ni non bang sirkep no pini la so kem long ni non bang sirkep lang long non bang kep do lang ala tumbang ni kopolong en lo mane kedam tang la pubani helkem do ini season do ada laksi ene asa Bela doktor tu mau cepat lang long log situ, kasi non bang kep bang nili non nilang long, bang sirkep bang non nilang long. So na kilangan nili kilangan bang, kado kawe bang sirkep ta mi pun na sosial. High risk puisi ta keng abi. Sir, so na kisu kilang pen aprang pen non kici prekson, asabo kici prekson dulu masa. Kaci prek pen aprang pen pen non kaci prek du piglo. Non bang ke pedam ete nili bang sirkep kilang ta high risk ko abi anemia puson kisu abi mene. Pesar kidul puson thelong pelang. Mereka ceprek so bang do no nili aprang si ta batais ti bang odak
Juning mar sa ceklo. Lasopen. So pinon me chu ning kan sia pi aku nil dagwang tulong lo. Selang itu mahin pada pan asusia ko churo tu. Sir, kuson natin so hola kecupat hebe katum kuson se kido kecingrai ni malah sepetan sepetan. Laso cuba ke dona ni cingrai ning bang lo mane ni tumla antenatal check up do. Sungar cepat hello punote ne asar ba adung het asar central long damsi la kuson si ne cepat lang do nang ima hala tolong pen kisuma lama julong. Masih dong se kuso cepat hello punote alang tum dak reseson cikuri nang ko reseson ANC reseson pudiku la cikuri nang ko la so pi alang tum pan ne check up pangcing. Cekap pangcing pola son thosi ni tum kecing sige folic acid person people la pen ciklojon sama people te iron people calcium people ciklon bang son cekap dam bom son pressure lang ko weight lang ko son sombong je pini kasik sak do pressure bang mani bang ongcet tang ho awi kiju son do ko nak tang ho te la son mani tu mal son pang tek tu po am special care alang tu ban aku pitu Chorolo sir. Sorkari sorkaman rongasar. Tumaan hal tame churo lo alang tum tame ang sira masuk tu pengkot lalu losit nang tum kado bela hangke je pojir kudo anak tok long nang dun pong ambil dun pengkot kota utang kata churo lo. Nili Press Club pen puthot arpu kimi chelar pontanglu. Lakhain korapho nilip MSC constituency ke parlo terem kro arong nili Press Club pen aru achikloni phai kep arni anar lopor phai hinia for pen NPC abarim chunbang sonjet kro ahem alongsi mesen pen nili Press Club pen arpu chelar pon ajaimek peman ponlu. Kado kawe chedon sarpen arpu kangbai pon along non akimi nili Press Club amai phu aphan ki kolom sing teron aphansi chedon sarpen ingbai ponlu kongchun bangmate general secretary arpu kimi abangki pitor teron aphansi ingbai ponlu gobin tiso aphan dunmei phu ingbai ponlu rapchun bang arpu aphan ki anil sonrong phara phansi ingbai ponlu dihin rimbang arpu aphan ki sonjet kro aphansi ingbai ponlu lapen pache thangchun bang Robinson terang aphansi ingbai ponlu game and sport chun bang arpu ki amir son terang aphansi ingbai ponlu lason si non ke wangje arni nile Press Club mate thi hek pen NPC mesen pen ke pachari ponji atum aphan arpu pek ponsi non arpu kimi atum aphan me thang asai ke klem pa me edji aphan abari me phu Samson ingti la pen BD sir ilison ti mung pen herjume pipa jerdun choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News ni ladak Nilip Press Club pen Surihinira ingkorapli pini dak Bhomta Arni NPC Secretary Bari Mahem Along Nilip Press Club kithir thip ji phan uthot non ke wangji tabang so sengkan aphan budi risaful mate arpu ke chelar thang kasiksak avipin pen pili mesen pen tabang so NPC risaful budi risaful akam mesen pen chun ponlo tasi pini labang so NPC ke damtang mesen pen ke Japon mate ke charipon la supostame ke damtang ake claim ke dam tum a member pen senglok ado yung stame nili jungjung pen ningaklong pen ake rupilo lasi non pini puthot risaful long ke ilitum chihili lepin pen chipu bepin pen election kalipin pen lapu kachesoy pen si pini labong so NPC abudi kimi ke chejong pon lo chingwai pon lo lasi mesen pen chingwai pon long pot mesen pen full pleasant budi ako kedo pon thulong pot nili kadog we phanstame ningaklong pen nili jungjung akero pilo jelang tu mesen pen labang so NPC risaful labang so arisaful amelo keja abang pu mate log to abang pu phanstame akero pilo lasi nilihin pen alang tu maphan ahir jume pidun lo non ke bang gilang anstame NPC lang so se achete peding ji lapen NPC lang se ke claim ketam pachan pajar pon thekji pame pon thekji longri peklar pon thekji lapen
nili pa pharman nili pa joine ahok abirta ahok akam kiklem thekje pha nili jungjung pen npc non ke jami tum han ehirjumi piponlo lapen ke nili barat lapen Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong labang so channel kalang tum ansta me ningthelo je nili balong kitu political party pen chenglok social organization student organization pen chenglok nilip fresh club ke du vok la aposi lam tekleng la pen achat pen stame nang kerap tun pen nilip balong ahok pet abirta ahok pet alam ahok pet development ahok pet munitutum kidu gathak ahok pet nilip balong kisung kiduk anstame chini long la pet chirap long la pet je phan la bang so king kam chi yor long ka do wis tum stame npc long chirap long pu pensi ning the pensi pini la npc bodiri sa fulalam theke la pansi pini rataphan pachini thek chala kardo